Республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн пуҫарӑвӗпе иртнӗ ҫул Пӗрле фонд йӗркеленӗ. Вӑл пандемие хирӗҫ кӗрешме нумай пулӑшнӑ. Вӑл шутра сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне ултӑ миллион тенкӗлӗх медицина хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Сӑмах май, пӗлтӗрхи ҫулталӑк та республикӑра Пӗрле лозунгпа иртнӗ. Кӑҫал вара ӑна анлатса Пӗрле ниме хӑват тесе палӑртнӑ. Мӗн авалтан чӑвашсем пӗр-пӗрне пулӑшса, вӑй илсе аталаннӑ. Ниме пурри вӗсене шанчӑк панӑ. Ҫынсем йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр пӗр-пӗр пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ. Халӑха нимене пухма ӗлӗк ялти хисеплӗ ҫынна шаннӑ. Калӑпӑр хуҫан тырӑ вырмалла. Вӑл пӗр хисеплӗ ҫын та калать. Йыхравҫӑ тӑвать ӗнтӗ вӑл. Пул-ха тархасшӑн ниме йыхравҫи. Вӑл вара ирех тӑрса, лашине кӳлсе, алшӑлли ҫакса, урапи ҫине шалча лартса, тӑррине сурпан вӗҫне ҫакса тӑвать ниме ялавӗ. Ҫав лашапа ӗнтӗ ҫав пек вӑл ҫӳрет килтен киле. Кук, нимене тесе чӗнсе йыхӑрса ҫӳрет. Чӑвашсем кил хуҫалӑхри, ял-йышри пысӑк ӗҫе кӳршисемпе тата тӑванӗсемпе пӗрле пухӑнса тунӑ. Чылай ҫул ҫак йӑла ламран лама куҫса пырса паянхи куна ҫитнӗ. Сӑмахран, Шупашкар ҫийӗн мӑнаҫлӑн ҫӗкленсе тӑракан анне палӑкне лартма хӑй вӑхӑтӗнче ыркӑмӑллӑх фончӗ йӗркеленӗ. Халӑх вӑйӗпе тунӑ монумента 2003-мӗш ҫулта ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче уҫнӑ. Элӗк районӗнчи Татмӑш ялӗнчи Атӑк ҫӑлне те кунта пурӑнакансем хӑйсен вӑйӗпе йӗркене кӗртнӗ. Ҫырмана ҫӳп-ҫапран тасатнӑ, ҫӑла тарӑнлатнӑ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем кашни ялтах пур. Халь те Турра шӗкӗр, вӑл йӑла пур пурӑнать. Вот нумай пулмасть эпӗ Нӑрваш Шӑхалӗнче вӑл Патӑрьел районӗ пулнӑччӗ. Унта ҫурт хӑпартнӑ ҫӗрте эпӗ куртӑм, сахалтан та 78 ҫын. Эпӗ савӑнтӑм. Ниме пурӑнать. Паян ниме йӑлине тӑсакансем, волонтерсем. Хастарсем экологи акцийӗсем ирттереҫҫӗ, ватӑсемпе чирлӗ ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр пандеми тапхӑрӗнче тухтӑрсене те тимлӗх уйӑрнӑ. Ниме ырӑ йӑла, ӑна манӑҫа кӑларма юрамасть. Ҫавӑнпа кӑҫалхи ҫулталӑка республикӑра Пӗрле ниме хӑват тесе палӑртни питӗ вырӑнлӑ. Ӑнланатпӑр, нимен вун хӑвачӗ питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та пирӗн халӑхӑн йӑла-йӗркине манас мар тесе тата ӑна каллех ҫӗнетсе, кӑштах якатса ҫӗнӗлле пӑхса эпир ӑна, паллах, йышӑнса хамӑр пурте пӗрле кар тӑса республика ҫыннисем, чӑваш халӑхӗ пысӑк-пысӑк ӗҫсем тума палӑртатпӑр. Ялсенче халӑх пуҫарӑвӗпе ҫулсем сараҫҫӗ, пӗвесене тарӑнлатса тасатаҫҫӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалланӑ парксемпе палӑксене, ача-пӑча лаптӑкӗсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Влаҫпа ҫынсем пӗрле ҫыхӑнса ӗҫленипе чылай ырӑ улшӑну пулнӑ. Ҫакӑ та нимене малалла тӑсни. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.